Bonjour à tous. Aujourd'hui, un petit complément. J'ai souhaité vous faire expérimenter ce que j'ai vécu à l'occasion du test du Sony VPL VW590 ES, à savoir un bruit de fonctionnement important dans le mode de lampe haut, donc la puissance lumineuse au maximum et les ventilateurs qui se font particulièrement entendre. Donc j'ai réalisé ce petit clip vidéo dans lequel vous pourrez découvrir deux extraits. Le premier avec la lampe au fonctionnement maximum et le second avec la lampe en fonctionnement économique.